Laro gorimo una wafa, linate muki ya muando we. Namo ye na onge ndomo wenena ya gorimino we. Khalufu amaya etirimo. Werane tambereti umomo wea, no fenami guone fombuirami wea ne. Loto ka mono lufu onemo kaya ma uaero fula wafende nangorie. Neta ya ainga oroto pinangorito ya. Namo minomo amaya, mona nerongi mingimi omo ya rinate gorigi kitenawai. Loto ya oya oroto piyama itokomu longi miminowe. Namo ka onale ma longi mowe. Maya te lono ka longi momo. Ya goriti uti olamo wenena ya. We mate orugo ina wingende nawamo ya. Namo lono ambonga ya ki orugo ina winende nangire. Indo namo o nende naamo ya niri fimera mi we ya ki. Orugo ina wiende nangire. Loto ya lie. Ena Yesu kafogawa eti loto siya muruno yukeke ito. Keina furuto eti loto lo roto mereto longi mami. Namo ka onade ma longi mowe. Lina tendo kati makafo namo ya. Kuone fo mota anindongi minangolie. Lito. Enge moina mo wea kongo ina ni monge eti. Kema mulie. Loti ringi kanihiae. Ena enge moina mo wea utimaya. Yesu siya muruna. Umami wea Yesu te lako ekereti amendo timina ye. Yalo amendo timina ito. Ya Simon Peter kafo omu na kifi ya fatana kitoro mami. Longa oendangeto loko maneo. Ya kema mulie. Lito. Amo ya atela ya Yesu ikiaro ya fuloto longa oendami. Wego lao. Kamo kema mulane. Lito. Yesu kafoga iti bito limo. Bereti ombo kito supuku ya fito. Olu umoneto nenami wea mulowe. Loto ya bereti ombo kito supuku ya fito Simon isikario tinara fo Judas ya oru umaito naye. Naito satani kafosi ya muruna windaito ya Yesu kafo Judas ya etiloto lo mami. Neta enae. Loto lanima ya uto alako omo. Loto. Ya ka etiloto lo mami ya. Liringa muki ya uminamo. Ya mona wa korife andai. Korife andamo ya uti marekate etiloti goramo. Judas kafo ya kifana mere. Onimo koukameki amba imo wenenako. Wenena neta goana mo wenena ya. Kifana ngimina ye. Loto iri fimera ifemo. Indofori neta ma meina fina ye. Loto iri fimera ye. Loti golae. Ena Judas ya bereti ombo kito umamia. Noto ayaro ya tilumuto uto sinindingu ya wiye. Ena Judas iwito. Yesu kafo etiloto limo. O ya ama ya wegura namo ya kurine oroto wiye. Indo namo doti ya ngoti kuria oroto wiye. Indo namo doti ngoti kuria oroto winako. Ngoti aimorando kati ya namo kurine oru oroto pinangorie. O ya etimati ya kurine oru oroto pinangori mone. Nomiri pane motao. Namo ya kamenari na efema ya linateki mini nangolowe. Ena namo moni neviri nangirai. Ya muyuda wene na longi momaindana. Oto ya linate ya ki longi mowe. Namo unando ya amunangirai. Ena lo mero moka ako fawa longi mowe. Lina ni motina seti murundi ya gimingimi ominalo. Namo kafo ya sene murune linate gimingimi omo. Ya maindana oti lina ni motina seti murundi gimingimi oti kominalo. Etiti seti murundi gimingimi ena amo ya. Wenena muki ya te ya namo nenge moniti minamo wenena gula minae. Loti ya nge enangirai loto longi maye. Ena Simon Peter kafo longa oende tolimo. Wenambane, kamo ya engareka unane. Lito ya Yesu kafo ga itimbito lo mami. Namo unando ya oya etimati ya nenge amunangolane. Minoto ainga nenge enangolane. Lito. Peter kafo eti loto lo mami. Wenambane, nendito oya genge amunamone. Nofo furu nune. Loti mafa nofo furu nawai. Namo genge merenae. Lito. Yesu kafo ga itimbito lo mami. Ona, kamo fa nofo furu nawai. Kenge merenae loto lambe. Namo ona lema loko mowe. Okorofo no la andange to kamo kamena tili. Ya kurine orufaru kunangolane. Loto lo maye.